bawb, noswaith dda, sut a'ch chi hyn yma? Wel, mae'n noson braf hyn yma a dwi wedi allan am dro. Mae hi tua hanner awr wedi 7. Mae tua hanner awr wedi 7 a dwi wedi allan am dro. Mae well gen i fynd i gerdded gyda'r nos neu ben bore yn y bore bach. Pam? Achos does dim llawer o bobl o gwmpas. Does dim llawer o bobl o gwmpas. A gobeithio fydd na neb o gwmpas. Mae hi bron iawn yn Hydref rwan achos mae'r grug allan yn barod. Mae grug allan yn barod. Mae o fel carped piws. Mae'n hyfryd. A mae yna lawer o flodau eithin yma hefyd. Blodau lliw melyn, blodau eithin. Ac wrth gwrs y grug yn biws, y melyn a piws hyfryd. Y grug a blodau eithin, bendigedig. Noswaith dda o dafod. Dwi medru gweld llyn anlla o fan hyn. Felly dwi'n gallu gweld adra. Neis. Wyntog yma yndi, mae wyntog ac yn dipyn yn oer, ond mae gen i got yn fy mag, felly mae popeth yn iawn. Mae hi'n cysgodol iawn yma. Mae hi'n cysgodol iawn yma ar lan y llyn. Felly mae'n braf, dim gwynt. Mae hi'n cysgodol yma.
bod yn y mynyddoedd. Yn y mynyddoedd dwi'n teimlo'n gartrefol, dwi'n teimlo fel fi, a dwi'n hapus fy myd. Dim pobl, dim sŵn, dim ond fi a adar a byd natur. A dwi'n hapus iawn fy myd. Lle da chi licio bod? Lle da chi licio mynd? Lle da chi'n fwyaf hapus? Lle da chi licio mynd? Mae gen i lyfr bach a biro, a rwan dwi'n mynd i sgwennu just casglu geiriau. Sgwennu tipyn bach o eiriau, casglu geiriau o be dwi'n gweld, be dwi'n glywed. Felly dwi'n mynd i feddwl am 10 i 12 gair. Dwi wedi casglu geiriau wan. Dwi wedi dweud mynydd mawr. Dwi'n clywed y defaid. Felly brefiad cysurus. Brefiad, sŵn mae dafad yn neud, a cysurus dwi'n gwneud i fi deimlo'n cysurus yn braf. Eithin, y grug, waliau, cerrig, y llyn, ond dwi wedi dweud llyn unig, so mae ben y hun. Mae ben y hun, mae'n unig. Tawel, cawr o fynydd. Cawr o fynydd. Mae fynydd mawr. Mae yna cylchoedd dŵr ar y llyn, ond mae yna cylchoedd cerrig hefyd. Dwi'n gweld polyn nebo. Dwi'n clywed injan motorbike. A dwi'n gweld lliwiau piws, melyn, llwyd, a dwi'n gweld clot tipyn bach o awyr las. Y ffenest fach o awyr las. Achos mae hi'n dechrau nosi. Rwan ta, dwi'n mynd i wneud rhyw jig-so bach o'n efo geiriau. Dwi'n mynd i ffitio nhw efo'i gilydd i weld os gael rhyw gerdd bach ohonyn nhw. Felly dwi'n mynd i ffitio geiriau efo'i gilydd fel jig-so bach wan. Felly 2 funud i fi wan, please. Mae hi'n nosi yn y ffrynanlla. Mae'r waliau cerrig yn cofleidio'r llyn unig. A'r mynydd mawr yn fôr o liwiau'r hydref. A gwenoliaid chwim yn dawnsio i brefiad y defaid. Mae hi'n nosi yn y ffrynanlla. Mae'r waliau cerrig yn cofleidio'r llyn unig.
gwenoliaid chwim yn dawnsio I brefiad y defaid. Dyna fy jig-so I. Felly ewch amdani, chwiliwch am le tawel, lle sy'n arbennig I chi, casglwch geiriau, 10 I 12 gair yn hen ddigon, a gwnewch fatha jig-so gyda geiriau, a gobeithio, gewch chi gerdd bach, a just joiwch, mwynhewch. Felly pob lwc I chi, a dwi'n edrych ymlaen I glywed eich cerddi. Mae croeso I chi e-bostio neu mi, neu dŵad â nhw efo chi ym mis Medi i'r dosbarth. Felly pob lwc I chi, a mwynhewch.